Dalam surat Saba ada dinyatakan firman Allah Subhanahu wa taala, "In huwa illa nadhirun lakum baina yaday adzabin syadid." Memberitahukan tentang tugas Rasulullah, kerja Rasulullah, dan kerja para nabi dan juga rasul. Kerja para nabi dan rasul ini menyampaikan. Penyampaian mereka, para nabi dan rasul, imma berupa peringatan atau berupa kabar gembira. Para nabi dan rasul tidak memiliki kuasa seperti Allah Subhanahu wa taala di dalam memberi hidayah yang mutlak. Tetapi mereka merupakan penyampai hidayah. Yang kalau orang menerima hidayah yang disampaikan, ia tidak lain dan tidak bukan disebabkan oleh karena Allah Subhanahu wa taala yang beri hidayah kepada orang tersebut. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, sesungguhnya engkau wahai Rasulullah Muhammad tidak memberi hidayah kepada siapa yang kau kehendaki, tapi Allah yang memberi hidayah. Maksud di sini adalah hidayah mutlak. Yang berkuasa menentukan hidayah itu adalah Al-Hadi, yang maha memberi hidayah, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada sifat Allah, tiada siapa yang menyekutui Allah Subhanahu wa ta'ala pada zat, dan tiada sesiapa yang menyekutukan Allah, menyekutui bersama dengan Allah pada sifat. Zatnya tunggal, sifatnya pun tunggal. Tiada sekutu bagi Allah pada zat, pada sifat, pada perbuatan. Allah Subhanahu wa taala laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Bila dikatakan Allah itu mendengar, manusia mendengar, jin mendengar, malaikat mendengar, tapi kita tidak boleh menyamakan pendengaran Allah dengan pendengaran makhluk. Makhluk dalam mendengar memerlukan telinga. Makhluk bila mendengar memerlukan adanya suara untuk dapat dikesan oleh telinga, karena fungsi telinga ini boleh mendengar bila ada sesuatu yang dapat dikesan olehnya. Dalam hal ini telinga tidak mampu untuk mendengar sesuatu yang tidak dapat dikesan oleh telinga. Kalau seseorang berbicara dalam hatinya, perkataan itu hanya ada di dalam hati, dia tak ada sebab yang boleh dikesan oleh telinga untuk mendengar, maka dalam hal ini telinga tak boleh dengar apa yang ada di dalam hati orang. Apa sebab? Fungsi telinga kan boleh mendengar, ya, tapi memerlukan alat dan memerlukan ada sesuatu yang boleh untuk menjadi wasilah didengar oleh telinga. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak memerlukan kepada apa yang diperlukan oleh manusia. Ya marhaba, ahlan wa sahlan. Kif halukum khair tayyibin. Tafadhalu, tafadhalu. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak seperti makhluknya. Pada sifat mendengarnya, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak memerlukan alat seperti manusia. Tidak memerlukan adanya sebab yang boleh dikesan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mendengar, yang kalau tak dapat dikesan berarti Allah tak boleh dengar. Hasya lahu dzalik. Kalau begitu yang berlaku, makna ada kekurangan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pendengaran Allah Subhanahu wa ta'ala mutlak, ada suara tak ada suara, dapat dikesan oleh manusia, oleh makhluk atau tak dapat dikesan. Allah pendengarannya mutlak tanpa memerlukan apa-apa. Demikian juga pada penglihatan. Manusia boleh melihat, tetapi penglihatan manusia memerlukan kepada alat untuk dia boleh melihat, yang kalau berada dalam gelap dia tak boleh lihat. Dia memerlukan cahaya untuk melihat. Kalaupun cahaya ada, kalau mata diambil sedikit penglihatannya, dia pun rabun sikit tak boleh melihat. Itu yang ada pada manusia. Allah melihat, tak perlu cahaya untuk menerangi, tak perlu apapun juga, tak perlu alat mata untuk melihat. Allah adalah Allah Subhanahu wa ta'ala.
Maha melihat, maha mendengar. Penglihatannya tidak sama dengan mana-mana makhluk, pendengarannya demikian, firmannya pun juga demikian. Manusia berbicara, Allah berfirman. Kita sebut Allah berfirman karena sopan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Makhluk yang lain pun juga berbicara. Ya kan? Gunung ganang pun berbicara. Gunung berbicara, gunung berbicara. Tapak bumi pun berbicara. Tapak bumi pun berbicara dengan bahasa yang Allah letakkan pada mereka. Al-Imam Al-Qurtubi ada meriwayatkan tentang firman Allah subhanahu wa ta'ala, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahu. Segala sesuatu bertasbih kepada Allah. Segala sesuatu bertasbih kepada Allah. Katanya, jika ada orang lalu di sebuah lorong, sudah lalu, lorong sebelah itu tanya, "Hei, tadi di tempat kamu ada tak orang lalu di tempat kamu yang berzikir kepada Allah?" Lorong cakap dengan lorong. Ada yang mengatakan tidak ada. Ada yang mengatakan ada. Yang lorong tak dilalui oleh orang yang berzikir kepada Allah mengatakan kepada lorong yang dilalui oleh orang yang berzikir kepada Allah, katanya, bertuah engkau, karena lalu di atas engkau orang berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Lorong pun bagi sokongan kepada lorong yang lain. Fahimtum? Daripada mana kita tahu itu bahasa? Itu bahasa apa namanya? Tapak dengan tapak yang lain. Gunung bercakap dengan gunung yang lain. Sama juga. Gunung bercakap tak perlu mulut macam manusia. Dan bila makhluk ini ada bahasa yang boleh difahami dengan makhluk yang sejenisnya, manusia tidak boleh memahami percakapan orang kecuali kalau orang itu berbicara. Dalam berbicara, orang itu memerlukan suara. Kalau tak ada suara, dia akan baca bibir. Tapi kalau bibir diam, suara tak ada. Siapa boleh paham? Manusia terhad. Dalam berbicara memerlukan alat. Allah subhanahu wa ta'ala mutakallim. Sifat Allah adalah maha berbicara, maha berfirman. Tapi tak perlu mulut seperti manusia. Tak perlu bahasa seperti gunung ganang yang berbicara dengan bahasa mereka. Karena jika tidak, akan ada keserupaan antara Allah dengan makhluknya. Jadi Allah berbicara macam mana? Allah sahaja yang tahu bagaimana dia berbicara dan berfirman. Kita serah kepada Allah hal-hal yang terkait dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ma khatara bibalika fallahu bikhilafi dalik. Apa saja yang kamu pikir tentang Allah, maka Allah beda dengan apa yang kamu pikir. Hada berkenaan dengan mutlaknya sifat yang ada pada Allah subhanahu wa ta'ala. Terkadang sifat-sifat itu diberikan oleh Allah pada makhluknya. Seperti sifat Rauf dan Rahim yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Itu nama Allah, Rauf dan Rahim. Ya kan? Nama Allah adalah Al-Ali, yang maha tinggi. Ada orang namanya Ali juga. Kalau begitu sama dengan Tuhan kah? Pada huruf Ain Lam Ya, iya. Tapi pada hakikatnya mana boleh. Rauf, Rahim, sifat kepada Nabi SAW. Adakah hakikat sifat itu sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Tidak ada yang menyamai Allah. La fil dzat, wala fil sifat, wala fil af'al. Dikatakan bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala di antara perbuatannya adalah Allah tersenyum. Ya kan? Lalu kalau apa namanya tersenyum itu, oh jangan-jangan ada mulut ya. Kita punya bayangan orang tersenyum macam mana? Ya kan? Perlu mulut, perlu ada bibir, perlu ada gigi. Kalau tak ada pun juga mesti melebar sikit dia punya senyuman. Kita boleh kata Allah, oh ya Allah ada mulut, tapi tak tahu macam mana mulutnya. Awak nisbahkan mulut tu dah satu hal yang perlu diberi question mark macam tu.
Allah tersenyum, iya. Apa buktinya? Dalam hadis Nabi Muhammad SAW dikatakan demikian. Macam mana? Allahu a'lam. Kita serah pada dia. Dia yang maha tahu apa maksud daripada senyuman. Yang perlu kita pahami pada kalimat senyum pada Allah, makna, bukan hakikat. Ya kan? Dalam safar baginda Rasulullah SAW, Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika safar, membaca doa, Allah Akbar, Alhamdulillah, Allah Akbar, Allah Akbar, Rabbina dhalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kemudian tersenyum. Kata sahabat, kenapa engkau tersenyum? Kalau aku melihat Rasulullah tersenyum. Aku tanya pada Rasulullah, kenapa tersenyum? Katanya Allah Subhanahu wa taala tersenyum. Kalau orang membaca doa tersebut karena orang itu meyakini tiada Tuhan yang dapat mengampuni dosanya kecuali Allah, maka Allah tersenyum. Ditafsirkan Allah tersenyum, bukan kita nak bahas tersenyumnya Allah macam mana. Iya, Allah ada mulut tapi tak tahu macam mana. Iya, Allah tersenyum, tapi hakikat senyumnya macam mana? Itu nisbahkan kepada Allah, itu yang jadi problem. Jadi apa makna Allah tersenyum? Allah tersenyum yang tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa maksudnya? Redha kepada orang yang berbuat demikian. Bukan nak bahas senyumnya. Faham dong? Samalah dengan ayat-ayat tentang yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyinullah yadullah fawqa aydihim. Sesungguhnya orang berbait kepada engkau Rasulullah, dia berbait kepada Allah, tangan Allah di atas tangan mereka. Allah ada tangan, tetapi tak tahu kita tangannya macam mana. Nisbah tangan kepada Allah itu yang walaupun tak disebutkan hakikatnya. Faham dong? Jadi hal-hal yang terkait dengan Allah Subhanahu wa taala pada zat, pada sifat, hakikat yang makna yang mengetahuinya hanya Tuhan atau Allah Subhanahu wa taala sendiri yang maha mengetahui. Akal kita untuk memahaminya terlalu dangkal untuk memahami hakikat. Hanya serpihan daripada makna itu yang boleh kita fahami. Baik itu maknanya rahmat, baik itu maknanya redha, baik itu maknanya atiyah, pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, wa hakadha. Faham dong? Idzan dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penyampai, dan seluruh para anbiya pun juga. Yang memberikan hidayah adalah Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an Allah berfirman, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Sesungguhnya engkau wahai Rasulullah Muhammad memberi hidayah kepada jalan yang lurus. Tadi kata yang memberi hidayah Allah Subhanahu wa taala. Tadi kata sesungguhnya engkau tidak dapat beri hidayah kepada siapa yang engkau kehendaki, tapi Allah bagi hidayah. Tapi Allah bagi tahu engkau memberi hidayah. Jadi yang mana satu yang betul? Dua-dua betul. Macam mana dua-dua betul? Coba datang pergi majlis taufik sini, kita selesai. Dia boleh faham. Yang pertama merujuk kepada hakikat hidayah mutlak adalah Allah punya kuasa. Yang kedua adalah wasilah yang Allah letakkan hidayah melalui para anbiya dan rasul, melalui para ulama, melalui Quranul Karim, melalui macam-macam. Kadang-kadang orang mendapatkan hidayah daripada tak disangka-sangka. Fahim dong? Hada berkenaan dengan in huwa illa nadhirun lakum baina yaday adabin syadid.